Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Summa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil kiram, seluruh para alim ulama, seluruh para masyayikh, seluruh para tokoh-tokoh masyarakat, seluruh para undangan, hadirin wal hadirat, kong-langkong dâ' sè molja Kiai Haji Mukhtar, sarengngan seluruh para kiai sè dâri Pondok Pesantren Baliga, sarengngan sadhâjâ para kiai setempat, jami'il asatid setempat, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorè sam'an wa tha'atan bân sè dhân kaulâ molja'aghi. Aparat pamarènta, utamaèpon kapala dhisa, Dhisa Karang Nangka, sarengngan seluruh jajaran perangkat dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah wa syukrulillah. È dâlem sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa sempat ghi' tapangghi bermuwajah bersilaturahmi neng è tempat pangajiyân, tempat sè sanget barokah. Tempatèpon sè molja Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, èngghi ka'dinto Bapak Abdul Hamid sakeluarga. Kalabân judul acaraèpon èngghi ka'dinto abâdâ'aghi salameddhân mantan sè duwâ', antara tarètan Ahmad Sukron kalabân sè dhâddhi kalowargana Siti Maimunah. Sè kalerressan malem mangkèn ka'dinto, ISCN kalabân pan-saponapan kagiyatan ibâdâ, kong-langkong èngghi ka'dinto pangajiyân. Samoghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiyatan-kagiyatan ibâdâ sè èlaksana'aghi malem mangkèn ka'dinto bisa adhâddhiyâghinâ tambâna barokah dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sehingga kaulâ sareng para panjhennengngan salalu bisa bânambâi kakowadhân iman sareng nèngkattaghi takwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bân samoghâ barokana khusus niyattaghi tèbâ'aghi dâ' ka kadhuwâ mempelai antara tarètan Ahmad Sukron kalabân sè dhâddhi kalowargana Siti Maimunah mangarungè rumah tangga. Mandhâr bân Allah Ta'ala èdhâddhiyâghinâ rumah tangga sè sakinah, sè tarentem, sè tennang, sè menuju mawaddata warahmah, cinta dan kasih sayang, tor ceppet kaparèngan rejekkè sè bânnya', kong-langkong ana' toronan sè soleh kalabân solehat, sè aghuna dâ' ka bân dhibi' lingkungan bhângsa tor naghârâ, kong-langkong sè aghuna dâ' ka aghâma Islam. Amin. Allahumma. Hadirin para onjhângan sè bhâdhân kaulâ hormatin. Pernikahan ka'dinto merupakan sunnah Nabi. Lampana Ghustè Kanjeng Nabi pernikahan panèka. Iyâ, jhâ' rèng lampana Ghustè Kanjeng Nabi, pastè ka'dinto ibâdâ, ibâdâ ka Allah. Sadhâjâ lampana Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan ibâdâ. Ya, karna jhâ' nyamana ibâdâ, lampana Ghustè Kanjeng Nabi torè. Dhâsarèn tako' ka Allah. Ya. Lampana Kanjeng Nabi ibâdâ ka ajunan Allah, dhâsarèn tako' ka Allah. Jhâ' tako' ka padâ manossana. Pamana orèng anèka mangkèn pas tako' ka lakèna, tako' ka binèna. Anèka bânnè. Sarèna sunnah Nabi merupakan ibadah. Siap. Orèng sè anèka ka'dinto kaangghuy tako' ka Allah, jhâ' tako' ka lakèna, jhâ' tako' ka binèna. Ghun hanya mon bâdâ lakèna, bâdâ binèna, tako'. Dhing la kalowar, kadhâng-kadhâng pas in-maènan. Kalabân rèng lakè' laèn, kalabân rèng binè' laèn. Nèka nyaman bânnè tako' ka Allah, mon nèngan nèka. Anèka nyaman tako' ka lakèna, tako' ka binèna, macem nèka. Sè bânnya' akadhi nèka mangkèn. Bânnè pas kabbhi, kèng bânnya'. Daripada katorè niyatin dhâsarèn tako' ka ajunan Allah, bâdâ lakè tadâ' lakè patako' ka Allah, bâdâ binè tadâ' binè patako' ka Allah. Sapanèka. Lè nèka nyaman ta' menodai sunnah Nabi, ta' menodai ibadah ka ajunan Allah akadhi ka'dinto. Lè, mon la èparèngè macem nèka kaulâ bân panjhennengngan ghi' nengnget, berarti kaulâ bân panjhennengngan panèka menjadi musuh terhadap Nabi. Bânnè moso kaulâ bân panjhennengngan, mosona Kanjeng Nabi. Jhârèng panèka sunnah Nabi, ibadah dhâsarè tako' ka Allah. Tao-tao ka'dinto pas tako' ka manossa. Padahal bi' Allah Ta'ala ampon èberri' jhâlân, èberri' anjuran, èberri' parènta bi' Allah Ta'ala. "La takhsyaun nas wakhsyauni." Jangan sekali-kali engkau takut terhadap manusia, bahkan takutlah engkau terhadap Allah. Patako' ka sèngko', dhâbuna Allah. Manusia enggak usah ditakutin. Yang harus kita takut ialah terhadap Allah Subhanahu. Nèka palèng teppa', palèng sèpa'. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan iman ka Allah, tako' ka ajunan Allah, torè kaulâ bân panjhennengngan di mana-mana, kaulâ bân panjhennengngan nèka harus paromasa jhâ' lakar nèngalè Allah. Mon ta' bisa kaulâ bân panjhennengngan nèngalè Allah, paromasa kaulâ bân panjhennengngan ètèngalè Allah. Mon la aromasa macem nèka, andi' gelar ihsan, panèka sè ènyamaè ongghu-ongghu tako' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ, mako alakè abinè nèka model ghâjâ'ân jhâ' kaghâbây ghâjâ. Kan model aghâjâ' rèng abinè. Orèng alakè model aghâjâ'. Tapè jhâ' kaghâbây ghâjâ' bânnè. Tongghâlla orèng ahajji ka'issa. Kan bânnya' sè in-maènan ka'issa. In-maènan, dâpa' ka Ka'bah, alèng-lèng pèttong kalè. Dâpa' ka Jabal, napa, jâ? Sofa Marwa, Jabal kènè' ka'dissa, asa'i. Akhèrra ta' jhâlân jig-jig, kan? Bâdâ lampu biru, mon è lampu biru panèka jhâlânna èsoro aobâ, èpakon ca'-ènca'an ka'issa. Dhâggi' lepas dhâri panèka ajhâlân biyasa polè. Maènan, coma jhâ' kaghâbây maèn panèka. Anèka kawâjibhân dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Dhâggi' pas ngala'a sakarpa dhibi'. Dhâddhi rèng lakè' dianjurkan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Orèng lakè' sebagai penguasa dâ' ka orèng binè'. Mon èkèra dhâddhi penguasa, èkèra ta' mampuwâ, lebbi bhâghus jhâ' dhâddhi penguasa. Bro. Berrâ', mon èkèra dhâddhi orèng lakè' ta' tanggung jawab segalanya dâ' ka orèng binè', la ta' osa abinè. Berrâ'. Apa bhunten, bulâ kèng ngabâlâ sabhendher. Berrâ' kaè. sèttong berrâ', napa polè dhâddhi kalèbun. Mon èkèra ta' mampu neng è sèttong dhisa jadi kepala desa, lebih baik mundur, jangan sampai menjadi kepala desa. Berat. Berrâ' ta' berrâ'? Mon èkèra ta' mampu, silahkan, apalagi jadi kepala desa, walaupun jadi bupati, walaupun jadi gubernur, walaupun jadi presiden sekali, silahkan maju jadi presiden kalau sekiranya mampu. Kalau sekiranya tidak mampu, mundur, jangan jadi presiden. Hancur nanti negara. Betul. Dâremma setuju ghi mon bulâ pidato macam nèka. Ghi mon tako' èghighiri, mon tako' èkritik, jhâ' ngonjhâng bulâ. Jhâ' bulâ karo kèng aberri' jhâlân, bulâ karo ngabâlâ. Sabellunna ngritik orèng laèn, abâ' sè kritik kaadâ'. Sapanèka, jhâ' kritik kan ètoro', alhamdulillah, ta' ètoro' mandhâr ètoro'. Ah, kan sanèka. Èngghi, toro', alhamdulillah, ta' ètoro' mandhâr ètoro', ètoro', alhamdulillah, ta' ètoro' mandhâr ètoro', ètoro', alhamdulillah, ta' ètoro' mati selamat jalan ke api neraka. Saya tidak tanggung jawab nanti di hadapan Allah karena sudah diperingatin. Betul? Apa mon kodhung ta' ètoro', napa polè ghun nyabu? Lah, Kanjeng Nabi bi' majhâdhi'ân ta' ètoro'. Èngghi, napa ghi? Èngghi, tèghâl ma' lè ngèdhing kabbhi ghânèka. Apa èngghi? Mangkana mulai dâri nèka kan urusan panguasa mungkin. Abâ' karo kèng tao abinè, ta' tao abâlânjhâi. Ro tao abinè kadhâng-kadhâng, ghânèka ta' bisa tanggung jawab. Berrâ'. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Diminta'è pertanggungan jawab nanti di hadapan Allah. Mangkana jhâ' pon sè ghellâ', mon èkèra ta' mampu, èkèra ta' peccus ghânèka dhâddhi lakèna rèng binè', lebbi bhâghus jhâ' abinè. Mon èkèra mampu, silahkan. Napa polè coma abinè sèttong, Bu? Abinè duwâ', ollè. Adhu, mè' parek-palerreghân, Bu. Jhâ' karo kèng la ngoca' ollè. Jhâ' padâ bulâ ghânèka sè ngoca' ollè. Al-Qur'an. Èngghi napa ghi? Bulâ karo kèng ngabâlâ. Adhu, mon èkèra mampu, Bu, napa polè ghun hanya duwâ', tello', ollè. Mon èkèra mampu bânnè ghun hanya tello', pa'-empa', ollè. Mon pa'-empa' mampu, apa èterrossaghi sampè' lèma'? Hah? Lèma'. Jhâ' ma'-lèma'an Mu'tazilah. Èngghi napa ghi? Mon sampè' lèma', ennem, pètto', bâllu' sampè' ka sanga', nèka bânnè ahli sunnah wal jamaah, bâli itu liberal, saudara. Nggak diperbolehkan ahli sunnah wal jamaah pakai ilmu tafsir. Dua boleh. Kalau sekiranya dua mampu, tiga. Kalau sekiranya tiga mampu, empat. Kalau sekiranya tidak mampu, apalagi empat. Satu saja cukup, ndak usah dua. Anèka tarètan sè teppa' ala ahli sunnah wal jamaah. Mon bi' Mu'tazilah apa èkoca'aghi? Duwâ' tambâi tello', lèma'. Lèma' tambâi empa', sanga'. Pas rabine sanga'. Masya Allah. Bukan begitu aturannya. "Man fassaral Qur'an bi ra'yihi, falyatabawwa' maq'adahu finnar." Barang siapa yang menafsirin Al-Qur'an dengan otak pendapatnya sendiri, maka hendaklah orang itu sebaiknya itu harus dicobloskan ke api neraka. "Falyatabawwa' maq'adahu finnar." Itu namanya liberal. Daripada katorè kaulâ sareng para panjhennengngan kembali pada ahli sunnah wal jamaah, menafsirin Al-Qur'an dengan ilmu tafsir, menafsirin hadis dengan ilmu hadis. Jangan sampai kita nafsirin sendiri. Betul? Mangkana torè, bi' Allah èdhâbuwâghi, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna." Allah sè adhâbu kaadâ' masna bânnè sèttong. Abinè abâ'na kabbhi orèng lakè' dâ' ka orèng binè' sè èkasennengngè abâ'na, ayu abinè duwâ'. Sapanèka partama. Mon mampu duwâ', ayu tambâi tello'. Mon mampu tello', torè tambâi pas sampè' empa'. Sapanèka. Mon èkèra ta' mampu, napa polè empa'? Jangan dua. Sapanèka. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau sekiranya tidak adil, sekiranya takut tidak adil, apalagi empat, dua tetap tidak boleh. Yang diperbolehkan fawahidah, satu saja. Mangkana sèttong kor barokah lebbi bhâghus ètèmbhâng pa'-empa' sè ta' barokah. Sèttong barokah, pa'-empa' ta' barokah, ango'an sèttong kor barokah. Èngghi napa ghi? Dhu napa mè' po'-nompo' alombhung duwâ', tello', empa'? Sèttong bhâi kor la rabâtin. Kor la aro-toro' salaènna parkara ma'siyat. La ta' kèra kowat orèng lakè' nèka ngadhebbhâghi sèttong. Bi-lebbi kaangghuy bertarung pagghun ta' kèra kowat. Sahwatta orèng binè' ghânèka sanga'. Sahwatta orèng lakè' sèttong. Coman rèng lakè' rajâ gherrunganna. Ka lao' abinèya, ka dâjâ abinèya polè, ka tèmor abinèya, ka bârâ' abinèya. Mon karo kèng tao abinè bânnè karo sampèyan sè tokang, magu kerbuy padâ tokang. Apa mangkana, tarètan, tèngghâl sèttong bhâi kor èkennèng rabâtin, èngghi napa ghi? Kor la bisa rabât bân èkennèng rabâtin, ampon sèttong bhâi, sapanèka. Èngghi. Èngghi duwâ' ta' ponapa kor mampu, kor adil, ghi, kor kowat, kor jujur. Napa polè duwâ' mongghu sè empa' ta' ponapa, kèng karo malarat, mon neng-enneng adhâbu sunnah Nabi, sunnah Nabi nèka karo pernikahan ètto', adilan, adila è dâlem laèn, coman hanya pernikahan, nèka bânnya' sè nakal. Èngghi napa ghi? Bânnya' sè ta' jujur. Napa polè bulâ bân panjhennengngan orèng biyasa, magu kèyaè mon bânnya' tello binèna ampon ta' jujur. Èngghi napa ghi? Kèyaè nèka. Mè' ta' jujur, Kèyaè? Lidaf'il fitnah. Nyaman. Jawab. Dâri panèka torè, du'aaghi mantan sè duwâ' ka'dinto, kadhi napa, mudah-mudahan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana mampu. Amin. Allahumma. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Rèng lakè' nèka sebagai penguasa dâ' bânnya'-bânnya' orèng binè'. Hati-hati, nèka ngadhebbhâghi orèng binè'. Mangka orèng binè' bi' Rasulullah pakon pèlè, "An-nisa imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad." Rèng binè' ka'dinto tiyang naghârâ. Apabila bhâghus rèng binè'en, maka bhâghus naghârâna. Apabila ka'dinto rosak rèng binè'en, ancor naghârâna. Ya, mon rèng lakè' nèka kan tadâ' rèng lakè' pangaro, tadâ' rèng lakè' cacat, kan sanèka. Palèng rèng lakè' ghânèka sèttong bhuntenna ghun hanya rajâ cèthagghâ è attas. Palèng karo nèka. Artèna coma andi' napa? Andi' bu-ambu polana lakè'. Adhu, engko' lakè' emmas 24. Ghun hanya sanèka, nèka nyamana rajâ cèthagghâ è attas ghânèka. Sombong. Adhu, mon rèng binè' jâ apa dembâghâ ko'. Dembâghâ. Aè lè-calè. Bâdâ, Bu', sè ngoca' macem nèka, Bu'? Bu'! Apa ta' nyambit? Todus. Ketika la ngo' ta' nyambit, tako' lakèna ghânèka tamburuwân. Èngghi, bulâ ka sampèyan nèka ta' senneng, Bu', kèng lebur, Bu'. Senneng. Lebur ko' ta' bâji'. Mon senneng ghi' lakèna, bulâ ca' dhi' binè, sennengnga ka binè bulâ bhâi. Sanèka. Èngghi napa ghi? Èngghi. Mangkana, "An-nisa imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad." Rèng binè' nèka merupakan tiang negara, pang-pangnga naghârâ. Abuh, ta' ghâjâ' naghârâ, tarètan. Bânnè ghun hanya rumah tangga. Tiang negara, kata Rasulullah. Apabila baik perempuan, maka baik negara. Apabila bagus rèng binè', maka bagus naghârâ. Tapè sabhâligghâ, apabila rosak rèng binè', maka ancor naghârâ. Dâ' remma nèka, Mi', akadhi ka'dinto? Lè rèng binè' nèka jalurra macem duwâ'. Ghi, rèng binè' panèka jhâlânna macem duwâ'. Bâdâ jhâlân kanan, bâdâ jhâlân kiri, bâdâ jhâlân bhâghus, bâdâ jhâlân jhubâ', bâdâ jhâlân tafa'ul, bâdâ jhâlân tasa'um. Rèng binè' panèka bâdâ rèng binè' manolar bhâghus ka budi, bân bâdâ orèng binè' manolar jhubâ' ka budi. Mangkana èpakon pènter lè-mèlè rèng binè' sapanèka. Jhâ' pakapan raddhin pas èlamar, mangkèn lallun. Tanya'aghi dâ' bidhângnga orèng binè'. Apa rèng binè' rè bhâghus apa ta' bhâghus? Sapanèka. Istikhara nallun, mènta pèlèyan ka ajunan Allah. Jhâ' kor-sokkor kapan la nemmo orèng binè' cocok ka abâ'na. Sapanèka, tako' teppa' ka rèng binè' sè jhubâ', mangkana lè-pèlè rèng binè' nallun. Èngghi napa ngghi? Mon rèng lakè' ta' osa lè-pèlè, Bu', pa' la cocok ka atèna napa polè ngodâ. Magu kèng la towa, ghi, pa' lè èhormat sampèyan la tarèma sanèka. Èngghi napa ngghi? Èngghi. Mon rèng lakè' panèka, jhâ' rèng tadâ' rèng lakè' tafa'ul. Tadâ' rèng lakè' tasa'um. Èngghi rèng lakè' sabiyasa dengan bulâ bân panjhennengngan ghânèka. Oh, bâdâ rèng lakè' pangaro. Oh, bâdâ rèng lakè' cacat. Tadâ'. Mon rèng binè', bâdâ rèng binè' pangaro. Adhu, bâlâ kodhu pangaro. "Idza umirat ata'athu, wa idza nudirat syarrathu." Apabila èparènta bi' sè lakè', langsung atoro' ka parèntana sè lakè', salaènna parkara ma'siyat. Apabila dipandang oleh mata hati suami, maka menyenangkan terhadap suami. Itu namanya perempuan sè pangaro. Èngghi napa ngghi? Sanèka. Napa polè, pas rèng binè' ghânèka dhing la andi' lakè, lakèna ghânèka tangkè terro binèya polè, pas èèdi'in bi' sè binè', pas èlamarraghi bi' binèna. Huh, panèka pangaro cè' pangarona. Maso' sowarghâ kaadâ' apajungan emmas. Setuju, Bu? Ghulâ ta' jâgâ embuk. Rèng lakè' sè ajâwâb. Tèkol, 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 ma' ghulâ apajungan OP ta' pa-napa. Ma' ghulâ ta' apajungan emmas, kor jhâ' abinè polè. Adâ' ka cè' mon rèng binè', cè' mon rèng binè'. Padahal rèwèl rèng binè'. Rèwèl aghâmana, rèwèl akalla. Sakejjhâ' satengnga bulân, bucor. Sabulân, bucor. Mon rèng lakè', dimma bâdâ rèng lakè' bucor? Tadâ'. Kadhâng-kadhâng matè bâgiyâ binè polè, cè' èbun. Kita kan kalau latih di pabhâghus, ta' pa-napa. Kor sènga' dhing la marè soccè sampèyan marèna bucor, ghi jhâ' nabi pènta, la pas bâgi ka sè lakè'. Malem Sennèn, Ka', es campur. Malem Kemmis, Ka', es campur. Lebbi malem Jum'at, Ka', es campur. Ta' sempat malem-malem, siang-siang. Boleh saja. Saè rèng binè' macem nèka. Èngghi napa ngghi? Makana cè' parlona hormatin suami, harus kasih sayangin yang namanya istri. Hormatin sè lakè', kadhi-sèrèn sè binè'. Dhâri panèka rèng binè' nèka bâdâ rèng binè' tafa'ul, bâdâ rèng binè' tasa'um. Tafa'ul kowa manolar bhâghus ka budi, tasa'um manolar jhubâ' ka budi. Dhâri panèka torè pandai pilah-pilih dâ' ka orèng binè'. Bulâ bân panjhennengngan pèlè rèng binè' ghânèka. Mènta pèlèyan ka ajunan Allah, mon èkabina kaulâ bân panjhennengngan. Sapanèka èpakon pèlè bi' Rasulullah, ollè kabin rèng binè' apabila bâdâ empa' parkara, tunkahul mar'ah bi arba'i khisalin. Ollè kabin rèng binè' mon bâdâ empa' parkara è rèng binè' ghânèka. Nomer sèttong, li jamaliha, karna raddhinna rèng binè'. Mangkana mon ngabina ka rèng binè', sampèyan nyarè orèng binè' sè raddhin. Mon sè jhubâ' jhâ' kabin, bahaya. Bânnè sampèyan sè jhubâ'. Ka'issa' è bâbâna langngè'. Mon sampèyan raddhin kabbhi sè hadir panèka raddhin kabbhi, sè raddhin. Iyâ, sè coba jhâ' kabâlâ. Dhâddhi nyarè sè raddhin, bi' Rasulullah èpakon nyarè sè raddhin. Nomer dua, imaliha, nyarè sè soghi. Mon sè mèskèn jhâ' kabin, bahaya. Nomer tello', lihasabiha, nyarè toronan sè bhâghus dhâri tas-attassa. Mon toronan jhubâ', dhâghing judam, otabâ ana' zina, atau lain sebagainya, walaupun raddhin jhâ' kabin, bahaya. Tèngghâl. Abâ jhâ' rèng ma' lè ngèdhing, tarètan. Bânnè kasar ghulâ. Keras. Anapa mè' keras? Tako' kopèngnga tengngel. Dhâddhi èpakajâ. La karè sanèka ghulâ manabi pidato, amolè ghi' Orde Baru kados mangkèn. Èngghi, jhâ' rèng ma' lè padâ ghenna, èngghi napa èngghi? Èngghi, kritikan-kritikan nèka bânnè kadhi napa kèng nèser, tarètan. Èngghi, ibda' binafsik, abâ' sè èkritik kaadâ', lobâr ngritik orèng laèn. Sè ta' ollè mencaci maki. Lè nyalè nèka ta' ollè. Napa polè nyalè ma' kalèbun. Napa polè sampè' Jokowi paè lè nyalè. Apa jhâ' lè-calèyan ghânèka? Èngghi. Masa' pas tadâ' bhendher sakalè Jokowi? Makè lè-calè. Jhâ' lè-calèyan, pimpinan kita. Mon la pèmpènan bulâ bân panjhennengngan, napa polè sampè' ka kepala desa, pimpinan satu kampung, pimpinan dalam rumah tangga, jhâ' lè-calèyan ka'dinto, ta' ollè lè-calè ghânèka. Tako' sè ècalè lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nyalè. Sanèka bi' Allah nèka ampon èberri' ghâmbhârân, èberri' anjuran, "La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna." Jangan sekali-kali engkau mengolok-olok, mencaci maki, menghina pada satu kelompok, satu kaum. Boleh jadi yang dihina itu lebih baik daripada yang menghina. Anèka dhâbuna Allah. "Wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna." Sènga' jhâ' lè-calèyan sèttong kalompo' orèng binè' dâ' kalompo' orèng binè' sè laèn, tako' sè ècalè lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nyalè. Panèka, tarètan. Mangkana urusan masalah mencaci maki sangat tidak diperbolehkan. Yang diperbolehkan kritikan semacam itu. Kaangghuy napa? Nèser dâ' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi èpaènga' sè ta' onèng. Sè onèng, sè ta' onèng, sadhâjâ kèng èpaènga'. Tako' sè onèng panèka nèng ma' ta' onèng. Tako' sè ta' onèng nèng ma' onèng. Dhâddhi mon ta' onèng nèng ma' onèng, ghâpanèka rosak. Sè onèng nèng ma' ta' onèng, padâ rosak. Padâ rosak apa? Mala bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahullahu ta'ala yaumal qiyamati bilijamin min nar." Sapa orèng ètanya'è sèttong pangatao, ètanya'è sèttong masalah, ètanya'aghi sèttong masalah èlmo, onèng pas ngoca' ta' onèng, nèka dhâggi' ècèngèr bi' malaèkat. Ghânèka neng è arè kèyamat èkadhâli'in dhâri kadhâli apoy naraka. Mangkana torè mon onèng jhâ' nèng ma' ta' kèng mon ta' onèng jhâ' nèng ma' onèng. Rosak. Tèngghâl bellis la bellis, temmo dimma bhâi. Lobâr palèman, Bu. Yâ, torè mondhut intisarina sanèka. Dhâddhi torè pèlè orèng binè' ka'dinto. Tungkahul mar'a bi arba'i khisalin. Ollè kabin rèng binè' mon bâdâ sè empa' parkara è rèng binè' ghânèka. Nomer sèttong li jamaliha, karna raddhinna orèng binè'. Ghi. Nomer duwâ' li maliha, karna soghina orèng binè'. Nomer tello' li hasabiha, karna teddhâ' toronna orèng binè', teddhâ' toronan bhâghus dhâri tas-attassa. Nomer empa' li diniha, karna aghâmana, karna akhlakka, budi pekertinya orang perempuan. Nèka sè kodhu pèlè. Maka orèng lakè' mon nemmo orèng binè' sè pa'-empa' ghânèka, pa'-empa' parkara ghânèka, maka ontong orèng lakè'. Pèlè rèng binè' macem panèka. Sapanèka. Dhâddhi, bi' dân kaulâ kadhâng èartè'è sapanèka, "Carilah perempuan yang sedang-sedang saja, sè ta' terlalu lanjhâr, sè ta' terlalu pentè', sè ta' terlalu kerrèng, kerrèng, koros, sè ta' terlalu lempo. Carilah perempuan yang sedang-sedang saja." Èbhârâttaghi ka tana, nyarè tana sè landhu, jhâ' nyarè tana sè kajâl. Mon sè landhu napa polè parèngè ojhân, tarètan. Napa polè èsèram, èbhuthok, walaupun ta' èsèram, la ta' èbhuthok, mon landhu kapan la ètacegghin, ceppet nyelbi', tarètan. Sapanèka. Dhâddhi mon nyarè tana, tana sè landhu, mon nyarè orèng binè', nyarè orèng binè' sè dembu'. Sè senneng ka abâ'na ka'issa' sè dembu', rèng binè' sè solehat. Rèng binè' sè kalowaran pendidikan, neng è langghâr guru-guru ngajhi, madrasah-madrasah, pondhuk-pondhuk pesantren, ka'issa' orèng binè' sè tamaso' èkabâris rèng binè' solehat. Sè kodhu kaulâ bân panjhennengngan nyarè rèng binè' sè lakar ongghu akhlakka bhâghus. Mon ta' nemmo sè raddhin, ta' nemmo sè soghi, sè penting toronna bhâghus, akhlakka bhâghus, aghâmana bhâghus. Mustahil orèng binè' nèka pas bhâghussa mon ta' kalowaran dhâri pendidikan langghâr madrasah, pondhuk, pondhuk pesantren. Sapanèka, nèka bâlâ coma kèng malèng. Adhu, ta' nemmo kèyaè sè raddhin. Jhâ' bulâ bâ'-jhubâ' pabinè sè raddhin. Bânnè sanèka artèna raddhin. Artèna raddhin kowa sè cocok ka abâ'na sè ngabinna. Nah, nèka nyamana raddhin. Cocok nèka kalabân artè raddhin sapanèka. Ta' cocok ka orèng laèn, kor cocok ka abâ', kabin. Nèka, walaupun ka rèng towana korang cocok, ka ghuruna korang cocok, ka tarètanna korang cocok, ka èpèra korang cocok, ka lingkunganna korang cocok, tapè cocok ka sè ngabinna, kabin. Sapanèka, cocok ka rèng towana. Ta' cocok ka sè ngabin. Cocok ka ghuruna. Cocok kèya ka tarètanna. Cocok kèya ka ènto dâ' ka èpèra. Cocok ka lingkunganna. Kèng ta' cocok ka sè ngabinna. Jhâ' paksa. Èngghi napa èngghi? Bânnè rèng towa sè ngapolonga. Bânnè tarètan sè ngapolonga. Cinta enggak boleh dipaksa-paksa. Takut akhirnya jadi kecewa, pas dus-nodusin. Jhâ' ta' cocok ka abâ' dipaksa. Jhâ' jhâlâghi ana'na. Kadhâng-kadhâng orèng towa nèka paabâs to kèna bhâdhân. Eh, mon ta' ngabin duwâ, lalatina nyèmpang bânnè tang ana'-ana'na bâto èko. Hah, jhâ' la pola jhâ' ghâmpang abâs to kèna poto. Merrè. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ana' jhâ' pas kèng nangkar ka rèng towa, jhâ' dhâddhi ana' durhaka. Èngghi napa èngghi? Sètan bhunten kodhu bânnya' atoro' dâ' ka orèng towana salaènna parkara maksiat. Karna sè bâdâ ana' ghi' bâdâ rèng towa dhâllun. Sanèka. Kèng mon ta' cocok, ta' langkong kèto, Pa'. Ta' langkong kèto, Bu. Korang cocok. Nyarèaghi sè cocok, iyâ. Bâdân apa sè cocok, mayu. Nyarè. Sanèka. Boh, mon ta' terro engko' kakè bânnè tang ana' jâ' ana'na bâto. Apa jâ? Bânnè oca'na rèng towa panèka. Bâdâ ghi' karang nangka macem nèka. Bâdâ tadâ'? Tadâ'! Abbâ, maku bâdâ jâ' kabâlâ, Pa'. Jâ' dus-ngodusin. Ghulâ ngoca' tadâ' bânnè kèng ta' tao jâ' bâdâ ghâdhâ. Kèng èduwâ'aghi sè bâdâ mandhâr tadâ'. Sapanèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi mangkana pabânnya' ngèdingngaghi pangajiân ghânèka. Sètan bhunten ngonjhâng ghulâ sanèka. Mon cocok ta' cocok, ghi' la ta' osa onjhâng polè. Pasaran ghi' bânnya'. Du'aaghi mandhâr lanjhâng omor. Amin. Panjhennengngan sapanèka jhughân mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma amin. Adhu, mon teppa' ka rèng binè' solihat. As-solihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Rèng binè' solihat panèka rèng binè' sè ro'-toro' dâ' parèntana sè lakè' salaènna parkara maksiat. qanitatun hafidhatun, tor rèng binè' sè lakar ajâgâ, hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah, dâ' ka mar-samar ketika tadâ' sè lakè', napa polè bâdâ sè lakè', tadâ' sè lakè', tettep menjaga kehormatan sè lakè', menjaga kehormatan diri. Rèng binè' nèka ta' top-ngontop mon tadâ' sè lakè' nèka. Ajâgâ, jâ' ajâgâ, nah, napa sè èpakon jâgâ sareng ajunan Allah. Nèka tandhâna orèng binè' sholeh. Al-mar'atus sholihah khairun minad dunya wa ma fiha, rèng binè' sè bhâghus ghânèka lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè èssèna. Dhunnya bân sè èssèna nèka bhâghus, tapè ghi' lebbi bhâghusân rèng binè' sè sholeh. Adhu, al-mar'atus sholihah khairun minad dunya wa ma fiha. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus sholihah. Dunia ialah suatu keindahan, tetapi sebaik-baiknya keindahan dunia ialah perempuan yang sholihah. Indah dunia. Ghulâ bân panjhennengngan andi' pèssè indah ta' indah? Indah. Ghulâ bân panjhennengngan nèka andi' mobil mewah, indah ta' indah? Andi' rumah mewah, indah ta' indah? Ampon, dunia nèka indah, andi' emas permata, duit banyak, indah, saudara. Tapi kalah keindahannya pada perempuan yang sholih. Sèttong conto, bulâ negghu' pèssè 100 juta, ghânèka negghu' 100 juta, ta' ghringging, tarètan. Kèng mon negghu' ka Bu Nyai, ghân ngabâng bhâi abu lengetter. Tapè mon rèng binè' sholihat, napa polè sampè' negghu', abu, rajâ ghânjhâna kor pasenneng niat ibadah, èngghi napa èngghi? Napa polè ghun hanya ètegghu', cium-cium kecil, dekap-dekapan kecil, masuk ke dalam kamar, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan cium-ciuman di luar, walaupun pada istrinya sendiri. Betul? Kita manusia harus kita bermoral, berakhlak. Sapanèka kadhi napa carana dalam rumah tangga, dalam kamar, sapanèka lebbi mantan anyar, sènga' jhâ' pas ngala' karebbhâ dhibi' sè lakè'. Jhâ' ngala' karebbhâ dhibi', ngangghuy akhlak, ngangghuy moral, èngghi napa èngghi? Èngghi, diibaratkan lancèng bân paraban nèka model ponapa sepeda motor ghi' kalowar dhâri dealer. Sot-kessot paghântheng nallu. Jhâ' pas kapan lè' ètètèna, lè' ètompa' sepeda motor ghânèka, abu, pas kadhâng-kadhâng pas ètanjak, ya gas ngala' saojhâghâ. Ajjhâ', tarètan. Èngghi mon nèngan bulâ bân panjhennengngan la bânnè mantan anyar. Mon mantan anyar kèbâdhin, Pak Sukron. Abâ, tako' dhuli bâteron mesin, tarètan. Sossa dhibi', Pak Sukron. Dhâddhi, èbarattaghi malè sepeda motor, ta' langkong nèka la onèng nyatana. Jadi, kèng karo ghi' bâlâna polè. Sepeda motor ka'dinto pècè' dhegghâ, pècè' ghântheng, sot-kessot pamapan, sanèka. Sanèka. Ghi' sabulâna èodi'in, ghânèka atrap sakonè' nalun. Serrteng. Jhâ' patorraghi salèngan, dâ. Serrteng. Serrteng. Kapan la ampon ser, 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 sampè' tello kalè, jhâ' ta' santa' najak ghânèka. Èngghi, karena panèka ghi' ènrèyan. Sanèka. Jangan keburu nafsu. Jangan keburu nafsu. Tako' abâ' ka'dinto sossa ka budina. Dhâddhi, serrteng, ser, sampè' tello kalè. Lo bârâs sanèka, baru kontak sanèka. Èngghi, jhâ' endher, kontak. Kapan èkontak kan odi' kan? Tek. Kan odi'. Tek, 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 tek. Kan sanèka mon sepeda motor. Lha pas sampè' oli ghânèka, ha, èncèr ghâllu. Ma' lè naè' oli. Paanga' nalun kan. Apa bhunten nèka? Èngghi kajâ' kègongghuwân panèka. Nèser mon ta' èpaènga' macem nèka. Tako' pas keburu nafsu. Macar kalacèr dhâggi'. Èngghi. Marèn sanèka ta' ghi' odi', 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 ampon la anga', baru gas sakonè', jhâ' ta' santa' ghâllu. Gas dhâri 1 sampè' 10. Gas dhâri 1 sampè' 20. Gas polè dhâri 1 sampè' 30. Kapan lè gas sampè' 30, baru maso'aghi porsenileng. Kapan lè maso'aghi porsenileng, gas ghânè' sakonè', jhâ' pakèng genjot. Apa sè èkabâ lè serra' mesin ghânèka, ma' lè ta' dhuli matoron mesin. Èngghi napa èngghi? Ta' jhâu bhidhâna kalabân ngèrèyèn-ngèrèyèn mobil otabâ ngèrèyèn sepeda motor sanèka. Kanèserrèn rèng binè' ghânèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Rasulullah palèng senneng, Rasulullah palèng senneng ka kalowargana, palèng nèser ka kalowargana. Ghi èpèsmèn terros. Ghi ta' pernah la pancella'an, napa polè sampè' nokol, sampè' pabiyar, sampè' malèndhong, sampè' loka. Tadâ' napa polè kaètottaghi. Bhender. Magu sala ta' sapanèka atorra. Èngghi napa èngghi? Lha, mangkana ghellâ' bâdâ dhâbu-dhâbu li jamaliha, ghânèka nyarè sè raddhin sè cocok ka abâ'na. Iyâ, cocok ka rèng towana, cocok ka tarètan, cocok polè kèto ka èpar, ka lingkungan, lebbi ka ghuruna, ghânèka cocok, alhamdulillah. Kèng mon urusan cocok, kor cocok ka sè ngabinna, dhâlun. Sapanèka, karna panèka urusan masalah keluarga, qabiltu nikahaha, qabiltu nikahaha, bâdâ sèra ghânèka sè aqabiltu, sè bersangkutan. Èngghi napa èngghi? Mangkana sè èsoro nyarè sè raddhin kowa sè cocok ka abâ'. Bukan cantik yang membawa cinta, bahkan cinta yang membawa cantik. Duh, mon la ècapo' cinta, napa polè kèng lakar bhinar ongghu. Magu kèng la kècèk salajâ. Magu kèng la tèmpang, tapè ècapo' cinta ghânèka, abbhu, tadâ' polè raddhin sadhunnya. Èngghi napa èngghi? Berjuta bintang di langit tak melawan bulan satu. Walaupun ada sejuta kumbang menggoda, hatiku tidak akan goyah. Aduh, tadâ' raddhin polè kecuali sè sèttong. Èngghi napa èngghi? Nomer dua, èpakon nyarè sè soghi. È dimma bâdâ paraban soghi? Bisa nyarè sè soghi. Artèna rèng binè' sè ta' boros, sè ta' bucor. Bânnè rèng binè' sè tolihat, bânnè rèng binè' sè bengkes, bânnè rèng binè' sè jahat, bânnè rèng binè' sè condâ', bânnè rèng binè' sè potè jhilâ, bânnè rèng binè' sè kang majid. Nèka sè ènyamaè solihat. Mon kang majid nèka kandhusan, tarètan. Nèka biyasana sapè. Ketika kantong abang kembung, abang sayang. Satu saat kantong abang kempes, tetap abang sayang. Nah, panèka nyamana orèng binè' sè solih. Ketika kantong abang kembung, abang sayang, satu saat kantong abang kempes, abang ditendang. Nèka tandhâna rèng binè' kang majid. Mandhâr salamet rèng binè' mangkèn nèka kanto ghânèka. Mandhâr salamet mantan sè duwâ' panèka. Mandhâr salamet, mandhâr salamet sadhâjâ sè hadir ka pangajiyân. Mandhâr rèng binè' solihat kakabbhi, lebbi mantan sè duwâ'. Amin. Allahumma amin. Mangkana cè' parlona kaulâ sareng para panjhennengngan nèka niat ibadah patako' dâ' ka ajunan Allah, carilah perempuan yang solihat. Nèka sè adhâddhiyâghi napa? Sè adhâddhiyâghi tiyang untuk memperbaiki rumah tangga, untuk memperbaiki negara. Karna sampè' bi' Rasulullah ka'dinto èdhâbuwâghi, "An-nisa imadul bilad, idza salahat salahal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad." Rèng binè' panèka tiyang nagara. Apabila bhâghus rèng binè', maka bhâghus naghârâna. Apabila ghânèka rosak rèng binè', ancor naghârâna. Na'udzu, na'udzu. Mangkana, è dâlem bergaul, asyiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah orang perempuan itu dengan baik. Jangan sampai bocor perempuan, jangan sampai bocor suami. Saling perhatian, saling pengertian, saling musyawarah, saling maaf di antara kedua belah pihak, insya Allah indah dalam rumah tangga. Betul? Mangkana sampè' èdhâbuwâghi bi' Allah Ta'ala neng è Al-Qur'an ghânèka. Èdhâbuwâghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum, wa qaddimu li anfusikum." Binèna rè model sabâ, model lahan. Dhâddhi, mon ngadhebbhâghi binèna, torè kaulâ bân panjhennengngan, "Fa'tu harsakum," tamennè sabâna ghânèka, ètamennè jâ-bâjâ apa'a bhâi, ètamennè dâ' remma'a bhâi. Sanèka dhâddhi mon andi' sabâ sampèyan nèka tamennè. Ètamennè jâ-bâjâ apa bhâi, ètamennè dâ' remma'a bhâi. Dengan cara apapun, silahkan tanam. Sanèka. Dhâddhi mon binè, tamen ollè, tamen, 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 napa sè parlo ètamen? Tamen ka binèna. Tamen jheng-manjheng padâ. Tamen ju'-toju' padâ. Tamen dung-tèdungan padâ. Tamen tèdung mèrèng padâ. Tamen dâri olo padâ. Tamen dâri onjhur padâ. Tamen dâri adâ' padâ. Tamen dâri budi. Lo' padâ, padâ. Padâ torè lè' ètamennè dâ' apa'a bhâi. Bân ètamennè ghânèka ètamennè dâ' remma'a bhâi. Dhika Allah sè adhâbu, "Fa'tu harsakum anna syi'tum." Sanèka. Kèng karo carana namen torè pabhâghus, mon namenna tamen dâri attas. Bhidhâ tombuna loros. Mon ètamen dâri èrèng tako' tombuna bilu. Sanèka. Kan sanèka èngghi napa èngghi? Èngghi, bâktona namen ghânèka malem Sennèn. Malem Kemmès, lebbi malem Jum'at, ta' sempat malem maghuyang sèyang padâ. "Wa qaddimu li anfusikum," aghâbây gairah nallon harus didahuluin dengan semangat. Nèka bâdâ atoranna Al-Qur'an ghânèka. Jhâ' pakor-sokor ka pan-namen, aghâbây gairah dândun sabellunna namen. Aghâbây semangat. Sè binè' pero'om, sè lakè' pero'om. Ghi semangat fisik, semangat dengan cara dzikir. Dhâddhi, mon apolong bân sè binè', sabellunna kaulâ bân panjhennengngan nèka bertarung, kodhu maca Qur'an nallun 30 juz patotok. 30 juz. Hah? Sampè' matè. Subhanallah. Bhunten, ghâjâ', Bu', kèng ongghuwân bâri'. Ta' sempat 10 pola, 30 pola, 15 juz. Ta' sempat, ta' bisa 15 juz, pola 5 juz. Baca Al-Qur'an nallun. Tako' bi' Allah Ta'ala nèka, Pak, èdhâddhiyâghi ana'. Ta' bisa 5 juz, pola sajuz. Ta' bisa sajuz, kaburu napsu, pola satengnga juz. Ta' bisa satengnga juz, pola sasorat. Ta' bisa sasorat, pola saayat. Ta' bisa saayat, pola sakalèma. Ta' bisa sakalèma, pola sahorop. Ta' bisa sahorop, matè. Sahorop ta' bisa. "Wa qaddimu li anfusikum." Aghâbây gairah, pènta dâ' ka ajunan Allah, pasamangat nallun, mon apolong bân kalowarghâna, sè binè' kodhu samangat, sè lakè' padâ samangat, maso' ka dâlem kamar, kunci kamar, labu satèra' ka'ènto pakènè'an sakonè', jhâ' patè'èn, tako' lopot. Adhu, mè' pakè panterraghân, Bu. Ghulâ ta' ngoca' ka sampèyan, rèng binè' nèka kapan èjhulingngaghi, Pak, bâlâ. Adhu, la ca'èpon ta' jhulingngaghi rèng binè' ghulâ. Subhanallah. Sanèka, tarètan. Atoran pakè nèka panèka. Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan sè ten-bhuntenna, dhila ampon padâ ro'om niyat ibadah ka ajunan Allah. Èston mon mantan anyar ta' osa ro'om. Ghi' ta' ro'om ghânèka ampon la ro'om ka adâ'. Mantan laju sè kodhu aom-ro'om. Mon mantan anyar, jhâ' rèng la ro'om. Maka la ta' pas ngènya' ro'om, pagghun ro'om. Ghellâ' nun ta' langkong. Sampè' akento' ghânèka. Bâun kento'en ro'om. Abu nangka. Sapanèka. Coba mon ta' parcajâ la kento'è dhâggi'. Ghellâ' nun ta' langkong, bâdâ. Èngghi jhâ' la ro'om kakabbhi mennang ro'om mon mantan anyar. Sapanèka. Ongghuwân, kan? Iyâ, jhâ' la tadâ' raddhin polè, tadâ' ghântheng polè. Adâ' bâu ra'-para'. Ro'om kakabbhi bâu. Mangkana tolè, sabellunna bertarung, sabellunna kaulâ bân panjhennengngan akompol dalam rumah tangga, asyiruhunna bil ma'ruf, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Tidak ada orat-oratan, tidak ada rahasia-rahasiaan, tidak ada haram-haraman. Halal semua. Halal ka sè lakè', halal ka sè binè'. Saellana marè èpanèka, qabiltu nikah. Adâ'. Ghâlânon. Pas talanjhâng è adâ'na sè lakè', jhellingngaghi bi' sè lakè', adâ' ram-haraman dâri konco'na obu' sampè' ka konco'na tongka'. Kèng coma sèttong jhâ' pandeng. Mengkero ngatèla'è ta' napa, mon èpandeng sènga', èkabâris bulâr. Sapanèka, apa bhunten ongghu? Sapanèka, jhâ' pandeng mon sèttong, sè pentèng la onèng sanèka. Adi' sè lakè' udah sè binè', "Gantian, Kak, sekarang kamu telanjang." Ta' napa wâ'-duwâ'ân è dâlem kamar. Kèng coma jhâ' ros-terrossaghi, bânnè adâddhâ manossa kadhiyâ panèka. Èngghi napa èngghi? Manusia harus dicetak sebagai manusiawi, bagaimana harus pakai akhlak yang baik. Akhlakul karimah. Nèka cè' parlona. Ponapa parlona ngajhi kaulâ bân panjhennengngan? Kèng ma'lè andi' akhlak, andi' pengetahuan. Apa parlona pengetahuan? Untuk moral kita dalam kehidupan, karena kita manusia, bukan binatang. Dhâddhi, mon paham manusia nèka ta' andi' akhlak, apa bedanya dengan binatang? Sama halnya dengan binatang, bahkan lebih jahat dan lebih kejam daripada binatang, karena manusia. Betul? Betul? Jadi, tolong-tolong, kalau mau bertarung, ya, "Wa qaddimu li anfusikum." Aghâbây gairah nalun, aghâbây semangat dâlun sapanèka. Kalabân du'a, fisik, segala macam ka'dinto semangat, bagaimana supaya semangat. Tapè è sabellunna bertarung bulâ bân panjhennengngan, baik mantan anyar otabâ mantan laju, sènga'-sènga', sè lakè' kodhu mèsem, sè binè' kodhu mèsem, ta' ollè ngot-parngodhân, tako' toron kèna' potona. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mèsem maca bismillah, sè lakè' maca bismillah, baru bertarung. Lobârâ ka'dinto maca alhamdulillah. Sapanèka, bâdâ rèng adhâ'âr kassa'. Kèng tapè bâdâ du'a sè khusus. "Bismillahi Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana." Apal? Apal? Mè' karo aghellâ'. Apal? Aduh, manglo. Ana'na kot-bâlkot kakabbhi. Jhâ' rèng pastè èapallaghi. Ajhâr kè kèyaè tan ustad ketua. Jhâ' dus-todus. Jhâ' rèng labân binèna. Maca bismillahi Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Baru berkumpul dengan istri, bersetubuh dengan istri, niat ibadah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mèsem sè lakè', mèsem sè binè', sè lakè' paènga' ka orèng sè ghântheng, sè binè' paènga' ka orèng sè raddhin, lebbi kèyaè sè ghântheng, bu' nyaè sè raddhin, moghâ bu' nyaè mon bâ'-jubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây. Tako' noron jubâ'. Magu kèyaè mon bâ'-jubâ' jhâ' kènga'è teppa'na ghâbây, tako' noron jubâ'. Mon noron ka kèyaè, nanti pendhânan. Èngghi napa èngghi? Lobârâ nèka maca alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihra. Wa kana rabbuka qadira. Apal? Aduh, adâ' sè apal. Jhâ' pas kaburu nafsu, mangkana ajhâr bulâ bân panjhennengngan nèka bânnè aghâbâyâ napa, aghâbâyâ ana'. Tako' bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi ana'. Usahana kaulâ bân panjhennengngan kodhu nèng panèka. Torè kaulâ bân panjhennengngan aghâbâyâ ana' pabânnya', jhâ' bu-ambu. Èngghi ongghu. Napa parlona? Niat ibadah, cari kenikmatan, cari kesenangan, cari kenyamanan untuk kita nikah, untuk kita kawin, untuk kita nikah. At-tazwiju barakatun wal waladu rahmatun. Sedangkan pernikahan itu merupakan barokah, tapi anak setelah dimiliki oleh kita itu merupakan kasih sayang dari ajunan Allah. Mangkana aghâbây ana' ca'èpon Rasulullah jhâ' bu-ambu pabânnya' ana'na bulâ bân panjhennengngan. Bi' Kanjeng Nabi nèka, torè bâca hadis, ya. "Tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah." Yu akabin nallun, anèka nallun, lobârâ aghâbây ana' pabânnya'. "Fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah." Sèngko' angghâ', sèngko' bangga, sèngko' mongghu dhâggi' neng è arè kiamat, tang ommat bânnya', lebbi bânnya' ètèmbhâng ommat-ommat nabi sè laèn. Dhâddhi Dhâddhi masenneng Kanjeng Nabi mabânnya' ommat, jhâ' pakalèro dhibi' è sabellunna rembi', jhâ' pakalèro dhibi' sabâlina rembi', harus mèlèyat pendidikan langghâr-langghâr ghuru ngajhi. Harus mèlèyat pendidikan kaulâ bân panjhennengngan nèka madrasah-madrasah, lebbi-lebbi pondhuk-pondhuk pesantren, padhâddhi ana' soleh kalabân solehat, ajhângnga rèng towana calaka' dhâddhi salamet ghârâ-ghârâ du'ana ana' sè dhâddhi aghâbây ana' pon jhâ' bu-ambu. Pabânnya', palèng sakonè' sanga'. Dhâddhi du'aaghi mantan sè duwâ' ghânèka. Palèng sakonè' aghâbây ana' sanga'. Palèng seddheng 15. Palèng bânnya' 20. Ngelarkar ta' kala ka kocèng. Anèka mon ta' kembhâr, tarètan. Yâ, soal anjurna pamarènta maso' KB, yâ, torè ta' napa maso' KB, pa' terpaksa. Kèng mon ta' terpaksa, tèngghâl jhâ' maso' KB. Cokop dua anak saja, encan anjurna pamarènta. Tako' ta' karabât, tako' tadâ' sè èdhâ'ârraghina, encan sèra. Hi. Allah sè nangghung sadhâjâ. Baca Al-Qur'an. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha, kullun fi kitabim mubin." Nèka dhâbuna Allah. Èkabâjâ ana', èkabâri soghi. Tadâ' ana', èkabâri mèskèn. Acokop duwâ'. Dhing lalakè' sèttong, binè' sèttong, pas ro sompet jhâlânna ana'. Jhâ' ghellem, jhâ' ghellem, jhâ' ghellem. Nèka coma hanya sebatas anjuran, tarètan. Mon kaulâ bân panjhennengngan ommaddhâ Kanjeng Nabi, torè pabânnya' ghâbây ana' kaulâ bân panjhennengngan. KB, keluarga berencana, tapi KB kita keluarga besar. Dhâddhi keluarga besar nèka lakè' 10, binè' 10. Mon KB keluarga berencana, lakè' sèttong, binè' sèttong. Èngghi mon ta' kècèk ka kabbhi. Mon ta' tepang ka kabbhi, pa' tepang ka kabbhi, pa' ka mending duwâ'. Pola mon sampè' 10 bâdâ sè ghântheng kan sanèka. Kor la kaulâ bân panjhennengngan pateppa' carana aghâbây. Èngghi napa èngghi? Èkabâjâ ana', èkabâri soghi, ta' andi' ana' èkabâri mèskèn. Parcajâ ta' parcajâ? Parcajâ ta' parcajâ? Torè kapan la ana' rajâ jhâ' pakalèro dhibi', sabâ' langghâr madrasah pondhuk-pondhuk pesantren, pasampè' andi' èlmo, napa polè bânnya' sareng sakonè' èlmona barokah bân manfaat, akhèrra dhâddhi ustad, akhèrra dhâddhi pangosaha, pangosaha sè tako' ka Allah, dhâddhi ustad tako' ka Allah. Nyarè lalakon. Nyarè lalakon ka kamma, ka Sorbhâjâ, ka Jakarta, ampon mencar sè ana' ka'dinto. Bâdâ sè ka Malaysia, bâdâ sè ka Timika, bâdâ ka Arab Saudi, bâdâ sè ka Jerman, ampon mencar ana' kabbhi. La tao hokom nèka halal haram amponan, bisa abhidhâ'aghi. Rèng towana sè bâdâ è compo'na ghânèka sè èdhâ'âr lagghu' nyarè lagghu' tarètan dhâri mellas, dhâri ta' andi'. Ana' la mencar mangkèn ghânèka, man ka kamman sè nyarè lako, dhâddhi pangosaha, dhâddhi ustad. Ampon la andi' lako kakabbhi, ghânèka pas abhâreng akèrèman 10 juta'an. Nè, mon bânnya' ana'. Akèrèman 10 juta'an, ana' 10 ollè sanapa? 100 juta. Soghi ta' soghi? Soghi ta' soghi? Anèka mon 10 juta, mon 20 jutaan, 200 juta. Mon pas 50 jutaan, ana' 10, 500 juta. Soghi ta' soghi bapa'na? Soghi ta' soghi bapa'na? Asabâb napa nèka? Asabâb ana'. Mon ta' andi' ana' ngarep dhi sèra? Torè, lebbi dhing la towa. Ngarep dâri sèra? Ngarep dâri sèra? Ngampo ka tatangghâ, ta' bhughâng tatangghâ. Èngghi napa èngghi? Adi, katarètan èkabâri soghi bânnya' ana'. Lebbi ana' sè dhibi'. Lebbi kaulâ bân panjhennengngan dhing la matè. Sè apatèha'ana pasèra? Sè adu'a pasèra? Sè asadhâka'a pasèra? Pagghun ana' ta' kèra tatangghâ. Palèng kapan la matè sampèyan ghânèka, tatangghâ ghun hanya nyombhâng tahlil. Nyombhâng du'a, aderres, tong-ngèttongnga sampè' to'-pètto'on, 40 arèna mon nyonjhâng, 100 arèna mon nyonjhâng, adu'aaghi. Paadu'aaghina per mennit, per jam, per hari, per bulan, per taon. Ta' bisa ta' bhughâng, kèng mon adâ' pas ana' soleh kalabân solehat, ta' kalèro dhibi'. Setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun, tetap itu ingat pada kedua orang tua sambil adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka, Bu', Pa', Bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Akrimu auladakum, fa inna karamatal aulad ibadatun. Akrimu auladakum, fa inna karamatal aulad sitrum minan nar." Molja'aghi ana' torè bi' kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' nè'-sakonè' aghâbây ana'. Pabânnya', fa inna karamatal aulad sitrum minan nar. Amolja'aghi ana' kaulâ bân panjhennengngan. Ibadah, jhâ' pakalèro dhibi'. Bâlâ ka'dinto sitrum minan nar. Jadi penghalang masuknya ke dalam api neraka. Ajhâk orèng towana calaka', dhâddhi salamet asabâb du'ana ana', karna ana' èrabât bi' kaulâ bân panjhennengngan bisa apolong è sowarghâ kalabân ana'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Dhâri panèka torè amolaè mangkèn ka budi, mon ghi' bisa aghâbây ana' jhâ' bu-ambu. Èngghi ongghu. Abâ' jhâ' rèng urusan nyaman panèka, Pak. Ibadah kèng nyaman. Èngghi, dhâri nyaman andi' sèttong ghi' terro duwâ', dhâri duwâ' terro tello', dhâri tello' terro empa', kadhâng-kadhâng andi' empa' ghi' ngar-bâlângaran terro lèma'. Dhâri nyaman, ibadah nyaman nèka, Bu'. Sapanèka. È kamma bâdâ ibadah nyaman laèn alakè bân abinè. Bhâjâng nyaman, enca'na sèra nyaman. Azakat nyaman, enca'na sèra nyaman. Ahajji nyaman, enca'na sèra nyaman. Apasa nyaman, lapar. Ta' kèra nyaman. Mon alakè, nyaman. Duh, dhâri terro lakè, ampon. Subhanallah. Mon abinè, nyaman. Mangkana torè du'aaghi, du'aaghi, du'aaghi mantan sè duwâ'. Ghi, kadhi napa sè ceppet andi' ana'. Ana' nèka ma'lè paju kaulâ bân panjhennengngan ka Allah bân ka Rasulullah, paju dâ' ka padâ manossana. Panèka untuk pasèra? Untuk kaulâ bân panjhennengngan, keselamatan, keuntungan è dhunnya sampè' ka alam akhè. Sebagai orang Islam, orang yang selamat, ujung-ujungnya walaupun dosanya besar, akhirnya mon ghi' andi' hidayat Islam, maka bi' Allah Ta'ala èkanèserrè pagghun èpamaso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Barokana tepa'aghi dâ' mantan sè duwâ', bân kaulâ bân panjhennengngan sè senneng, mandhâr è dâlem sennengnga mangèkotè pangajiân ka'dinto bisa beramal, saèngghâ kaulâ bân panjhennengngan sennengnga nèka ta' lenyap, saèngghâ dhâggi' palèman ka ajunan Allah, nèka padâ maso' dâ' ka rahmatta Allah nyamana sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Sallahu aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Kahèlapan dhân kaulâ nyo'on ma'ap. Saka'dinto usikum wa iyaya binafsi bitaqwallah. Mator sakalangkong sè bânnya'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.